Yul Edochie don come out o, come celebrate the son wey him and Judy Austin born together. Make we no forget say on a day like this in 2022, Yul Edochie broke the internet with the news of this boy wey Judy Austin born for am, my people. It's how many years now? It's been 2 solid years now, my people. This thing no be small thing o. E no be small thing o. So e don finally come out o, come dey celebrate the boy for the second time for the internet. So he posted, "It's time to grant the world the privilege to meet our son from Isimili Jofo and Ijele Isimili." So he wrote, "His name is Pet Ndubisi Yul Edochie, named after his two grandfathers. Rejoice with us as he turned 1 year old. Happy birthday, son. You shall be 10 times greater than your parents. May God lead you always, and may your ancestors stand by you solidly." Come add loving emoji. My people, I don't understand. Wait o, wait o. Ha, this thing is just giving desperation vibes. Judy and Yul, why are you guys so desperate? This is not me dragging an innocent child. You know, it has nothing to do with this boy. He's out of the picture. This little cute boy right here is out of the picture. I'm addressing Yul and Judy. Why una name this boy Pet Ndubisi Yul Edochie? I don't understand. Why una name am Pet Edochie? Yul Edochie named this boy after his father and great-grandfather. So his great-grandfather is Ndubisi. Then grandfather is Pet Edochie. That's Yul Edochie papa. Ha, I don't understand though. Wetin dey shele for here is giving desperation vibes. Anyways, before I continue with this gist, make I first of all welcome my country people wey dey come across my channel for the first time. If this is the first time you're coming across my channel, you're welcome. Do well by clicking on the red subscribe button below to join us. Click on the bell notification beside it to get notified whenever I post a video on this channel. So my people, this one just get as e be o, Judy Austin o, the desperation is just too much. Even May Edochie wey suffer with this man. Yul Edochie don come out countless times, come admit say May Edochie really, really struggled and suffered with him before he could even build up with whatever thing wey he think say he don build today. Say May Edochie na very, very supportive woman. Say make other women emulate from this woman. This woman right there didn't even, like, she wasn't this desperate. Eh? Na im Judy Austin wey just enter yesterday come dey name her first son say na Pet Edochie. God abeg, nothing wey we no go see for this internet space o. Nothing wey we no go see. May Edochie no do reach like this o. May Edochie had three sons for Yul. The first one, which is unfortunately late, then the second son, and the last son. Now, why are all the, I don't understand. The woman no even name these three boys, you know. Oh, let's name him after this one. Let's name them after. Two of una just put heads together, name the children. Simple and short. E reach Judy Austin turn, you come dey name am. In fact, go and name the pikin your great grand greatest ancestors, because this is just giving desperation vibes and it's so annoying, honestly. Some people come dey talk say this pikin no even resemble Yul Edochie. Say the pikin resemble the stepfather, that is, Mr. Obasi. My people, wetin una think o? For me, the mouth, this pikin mouth look like Mr. Obasi mouth. I don't know, but anyways, they talk say blood dey thicker than water. Me, I don't know the one wey really dey sup. Some people talk say the pikin resemble Pet Edochie. Me, I don't know. But if you dey look at the pikin, somehow e resemble Judy. One thing me I dey sure of be say this pikin no resemble Yul. Yes, the pikin no really look like Yul. But if you look am somehow, e resemble Judy. If you come look am somehow, e resemble Judy Austin ex-husband, abi wetin I wan call am, Mr. Obasi. If you come use third eye look am, e come resemble Pet Edochie. So me, I no really know who the pikin resemble. But wetin dey confuse me say why the pikin come too fair. Is Yul Edochie that fair? And Judy is not even fair. Judy is chocolate in color. So anyways, sha, na dem know, na dem know. But make I just read out people reaction, because people don dey react say, ah ah, Wetin dey shele, wetin dey happen? Kí ló dé? Make una rest. First person say, "This is Mr. Obasi's son for sure. And does Pete Edochie knows he's named after Judy's son?" Second person say, "This boy come resemble Judy ex-husband o, with due respect." Third person said, "Abi no escapade is giving desperation vibe. Why name him Pete? She didn't come to co-wife with May, but to get rid of and replace May. Thank God she didn't smell that mansion, because it would be turned to a market square after she brings in her battalions from the previous two marriage that ended without divorce. This baby factory won't stop at two until she produces the exact amount of kids May produced. Desperado, don't forget to name the next one you are going to produce Isimilijo for skit babies. Two children from skit making, nice one, congratulations. But why does he look more like his stepfather, Mr. Obasi?" Next person say, "But Judy has other children and she doesn't celebrate them at all. Mr. Obasi look alike o." Come laugh say, Mr. Obasi said, "Since you don't want me, all your children with another man will still be looking like me. I'll be in your life forever since you betrayed me." Come laugh say, "Seriously, Yul Edochie, this is Mr. Obasi's son. Give back somebody's children and wife. Do not suffer with men o. Men are capable of love when they make money. They mostly marry you because you are valuable when they are broke. Yul love Judy. Period. Dear women, sometimes we need to apply wisdom and leave our emotions for the sake of our children. Can someone now understand that what it means to have two sons? No one is perfect. No marriage is perfect. But don't give the devil free hands to take over everything. Handsome boy that doesn't look like any of his parents. Happy birthday, boy. This boy looks like Mr. Obasi completely. Judy need to take this boy to the rightful father." My people, it's the comment section for me o. If I begin to read all the comments, hey, God abeg. Nigerians dey vex o. Nigerians dey vex o. If I continue to read all these comments, ah, my people. Anyways, sha, na only God knows o. But one thing wey I wan talk for this video be say, be careful of the kind man wey you go suffer with o. Some men will just automatically change the moment they start seeing small small change. Imagine, Yul Edochie no be billionaire. Imagine wetin go happen if this man is a billionaire. Small money wey he don make, he don abandon his family, run follow Judy. Small fame wey he just get, he don dey misbehave like this. Imagine him being stinkingly rich, like people like Obi Cubana, Cubana Chief Priest dem. Ah, omo, problem go dey o. No wonder why God dey keep some kind people for some certain level, because he know say if these people should get themselves in a higher level, problem go dey. Problem go dey. I see why some women, in fact, most women no dey gree suffer with any man, because most times it doesn't end well. It doesn't end well. The thing wey you go get na betrayal. Anyways, the Lord is May Edochie's strength. So thank God say she dey do well, she dey succeed, she dey ball. Na my happiness na im be that one. Make una drop an opinion for comment section. Don't forget to like and share the video. Click on the red subscribe button below to join us. Click on the bell notification beside it to get notified whenever I post any update on this channel. Thank you so much for watching. I go see you guys on my next video.